Daim duab ntawm no raws li Vajtswv txoj lus qhia hais tias tus tib neeg ntawm no yog tus tib neeg uas nws txais yuav Tswv Yexus, nws lees yuav Tswv Yexus ua nws tus Tswv lawm, nws tab tom lees yuav Tswv Yexus los ntawm nws lub ncauj. Npe ntawv Loos tshooj 10 nqe 9 tau qhia li no: Tus uas lees yuav tus Tswv Yexus ntawm nws lub ncauj hais tias Yexus Khetos yog tus Tswv, thiab ntseeg hauv nws lub siab hais tias Vajtswv Yexus, uas Vajtswv tau tsa Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, ces tus ntawd yuav dim. Tus tib neeg ntawm no peb pom daim duab no, nws twb lees yuav tus Tswv Yexus lawm. Vajtswv phau ntawv uas yog phau Vajluskub tej lus cawm neeg txoj sia twb nthuav thiab yuav nkag los mus rau hauv nws lub siab. Vajtswv tus Ntsuj Plig uas nyob rau nws sab laug twb pib ya los yuav nkag rau hauv nws lub siab. Tsis tas li ntawd, cov tsiaj uas yog txwm kab los yej muab coj los ua plig thiab ua ntsuj, cov no twb tig xub ntiag khiav, los yuav tawm khiav mus rau sab nraud. Peb pom plaub tee nchav uas los nrog rau hauv tus neeg no lub siab yog Tswv Yexus plaub tee nchav. Npe ntawv Loos tshooj 5 nqe 9 tau qhia hais tias Yexus cov nchav twb los ntxuav peb lawm. Yexus cov nchav ntawm no yog cov uas los tuag saum khaub lig ntoo thiab nqaij ntuag ntshav nrog los cawm peb neeg txoj sia. Cov nchav ntawm no yog cov uas los mus ntxuav peb tej kev txog kev txhaum uas peb raug puag thaum poj koob yawm txwv Adas thiab Evas nkawd ua txhaum los mus lawm. Tsuas yog tib tug uas yog Tswv Yexus no thiaj los cawm thiab pab tau peb dim ntawm dab Xatas lub xib teg xwb, rau qhov dab yeej paub hais tias Vajtswv Yexus yog leej twg, rau qhov Tswv Yexus yog tus tsim dab ntag. Yog li cov dab ntawm no twb tig xub ntiag khiav, thiab peb muaj Tswv Yexus nyob rau hauv peb lub neej thaum ib tug tib neeg zoo li no, mas nws lub qhov muag twb pib pom kev lawm. Nws lub qhov muag twb pom hais tias lub ntiaj teb no yog Vajtswv tsim, lub ntiaj teb no tej tshav tej nag yog Vajtswv tsim, ces nws twb yuav pib ua Vajtswv tsaug. Nws yuav pib kawm Vajtswv txoj lus rau hauv nws lub neej lub siab. Yog qhov ntawm no yog lub neej uas tus tib neeg ntseeg Vajtswv uas nws tab tom nyuam qhuav pib lees tus Tswv Yexus. Peb pom lub hnub qub uas nyob rau hauv nws lub siab. 2 Petus tshooj 1 nqe 19b hais tias lub hnub qub ntawm no yog lub hnub qub uas yog peb tus ntsuj plig, uas yog peb txoj sia ntag. Lub hnub qub ntawm no twb pib dawb lawm, vim rau qhov cov dab no tab tom tawg khiav mus rau sab nraud, ces peb yuav tau lub neej kaj siab, nyob kaj siab lug rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Zaum no tus Tswv Yexus yuav los ua neej nyob rau hauv peb lub neej lub siab, yuav los kav peb. Raws li npe ntawv 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 qhia hais tias peb lub cev yog Vajtswv tus Ntsuj Plig qhov chaw nyob. Nyob rau 2 Timautes tshooj 2 nqe 26 tau qhia hais tias peb twb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txoj kev kuab yuam peb lawm, vim rau qhov peb muaj tus Tswv Yexus nyob rau hauv peb lub neej, peb muaj tus Tswv Yexus nyob rau hauv peb lub siab, es Tswv Yexus cov ntshav los ntxuav peb. Es tus tib neeg no yog tus uas lees yuav Tswv Yexus ua nws tus Tswv, ces nws muaj Tswv Yexus nyob hauv nws lub neej, es cov dab no thiaj li yuav tawm khiav, vim rau qhov dab nyob tsis tau hauv peb lub siab, yog muaj Tswv Yexus nyob rau hauv peb lub siab lawm.